He message yahe shababi ikao yo hambwa Kasimu Mkataba. Yakaudia owadzadze hatru. Mndru ngena droit yadai haki yahe. Ngarimwambiaoni. Mndru ngena droit yadai haki yahe. Sha mndru katsina droit yadje pvanu yafedhehe owadzadze hatru. Ngarudi rimwambieni. Mndru ka prêt yafe hasibabu mdzadze hatru tsuzo adabu. Mndru ka prêt yafe ne mdzadze mndru tsuzo adabu. Kasimu we mndru ndami. Kasimu Mkataba we mndru ndami. We isi udjulana. We isi uonana. We isi uka harumwa parc ndzima. Boulevard National. Ze video zahe ndjadjo hiya pvanu mfanye droit de réponse. Non. Mi mndru wa umbahatisha face à face. Nimkorije au yanikorije. Sha ngamuamini ukaya mi mndru mme nono ndjo shinda nimkorije. Yo nde réalité. Ndjo shinda nimkorije. Ce qui se passe mal, c'est quoi ? Harongowa makalima ikao ya kiutsovu adabu. Ya kiutsovu adabu. Ya ndeyo wadzadze hatru. Ndoyi. Ikao mwambieni woyi mwanama. Woyi mwanama. Woyi mwandzani wangu. Woyi si uka hunu Marseille Swahili. Si uka harumwa parc ndzima Swahili. Il a osé de parler mal. Sha ha reconnaître erreur. Ha reconnaître erreur. Sha izo randzo rimwambiani hindri. Izo randzo rimwambiani hindri. Yeka mndru ngudai ze haki zahahe, nadai haki yahahe ha mastehi. Sha mndru atsidji wadzadze hatru. Mndru atsidji wadzadze hatru. Ngamrudi nimwambieni. Kasimu Mkataba woyi mndru ndami si ushiliana. Sha usiku wa djana, tsirongoa wakati wangu pia nimtsahe. Tsirongoa wakati wangu pia nimtsahe. Haukaya ngena droit yadai haki yahe, ngena droit, sha katsina droit yafedhehi, yatsoze wandru adabu. Ya ndeyo wadzadze hatru. Wadzadze Eldarasa wao intouchable. Wao kwa komelesheha. Wao kwadeziwa. Wao kwadeziwa. Eka mndru ngena problème yahe na fundi, nadai haki yahe. Eka mndru ngena problème yahe na fundi Djibril, nadai haki yahe. Sha ho mndru ndji wadzadze hatru, mndru nafahamu. Ngarimwambie mndru nafahamu. Mwelewa? Mndru nafahamu, ukaya mndru ka prêt yafe hasibabu mdzadze mndru. Mndru ka prêt yafe ne mdzadze mndru atsutsozo adabu. Mwelewa? Halafu, ngamrudi nimwambieni, woyi mndru ndami. Si udjulana. Ibidi ya penser avant de dire n'importe quoi. Si wonana pvo parc ya Boulevard National. Il a osé de parler du mal à nos mamans du cœur, à nos mamans de Erdarasa, de les insulter. Ngasi Marseille pvwadzima. Finalement, elle a dit ce qu'elle veut. Usiku wa djana tsirongoa wakati wangu depuis 18 heures. C'est le Boulevard National namtsahe tsimlindi. Désolé kantsu via ze salamu, tsi via salamu zanyu ntsi pia. Nimlindi. Tsibaki pvo parc, waka wandru yapvo tsiwambia ukaya ka ngamtsaho Mkataba. Je suis là. Depuis 18 heures, tsika urentre 23 heures. Wakati naka udja ndje nilale. Msene ukaya. Ika ipasa mndru yatsoza wadzadze hatru adabu karina upva mndru nafasi. Mndru ngena droit yadai haki yahahe. Oui, Siti Swaleh, ma sœur. Mndru ngena droit yadai haki yahahe. Sha utsovu adabu na ufe. Udjeuri na ufe. Udeya na ufe. Izo ndizo Mkataba yafanya. Kadja penser avant de monter dans le direct, de dire n'importe quoi. Tsistahamili Boulevard National, tsika umtsaha. Wandru wontsi pia wadjua katsi nde pvo parc, ngamumlindo, ngamumtsaha. Pour me montrer si il est un homme. C'est ça. Parce que je suis pas quelqu'un de rancune. Si il est un homme, c'est ça que je cherchais hier. Ndjadjo mrema, sha ndo umtsaha. Rihime. Yadjeleze. Kadjadjeleza. Ngena nvuu. Wandru wahime wakomelane. Halafu mi ngamuamini uka ngamina swiha. Mimi ngamdjiamini uka ngamina swiha. Je n'ai jamais fumé de ma vie. Ndjaparo lewa. Ndjaparo vura bange. Ndjaparo vura msi. Ye santé hangu yo ngiyo ndjema. O unono hangu nguwo. Yapvo ngamuamini ukaya ikatsende, ngamuamini kandjo shinda ni blessé. À mes coups. Usiku wangu tsirenge usiku wa djana hautsaha Kasimu mkataba. Wakati kanga mdodini mwambieni weyi mwanama, weyi mwandzani wangu. Kaikiri yadje pvo parc, rahe djadja, yaniona. Rahe djadja, rahadisi. Ho mlongoza pvanu ndapvo yade wadzadze wa Erdarasa, mi nde kina, mi mnashona Erdarasa pvo handeya. Ho mtsaha, tsende na mtsahe tant que hade wadzadze wangu Erdarasa. Tsende na mtsahe tant que hade ye famille ya fundi, il a pas le droit. Tsende na mtsahe tant que handeya hade wadzadze hangu. Tsibaki Boulevard National hata 21h à 22h, ndo wakati nakaumona. Dieu merci, ha reconnaisse, hamba Thuram, je suis tellement désolé. Je suis tellement désolé. Bo Thuram, j'ai parlé du mal, je reconnaissais mes erreurs. Je reconnais mes erreurs. Tsikubali ukaya, tsipvwa mwaha, tsifanya nayi, latsi ndeheli yabidi nindjiye. Yo ndeheli yanambia yaneleza. Ya ukaya yo tsi ndeheli yabidi yandjiye. Mndru nda yi haki, bo wa Komori. Sha mndru kafevehi, mndru kadeya. Mndru ka prêt yafe hasibabu mdzadze mndru, yo ngamdiwazo mbapvi yo. Mndru ka prêt yafe hasibabu mdzadze mndru. Kasimu mkataba, hade yo wadzadze hatru. Hatsanganywa wadzadze Erdarasa. Hatsanganywa nazo na Erdarasa. Yo nde mana usiku wa djana na uhantsi na banga mumtsaho. Tsimparisa 21h à 22h à Boulevard National. Dans son quartier. Ndo mahalani yakoulala. Rihadisi. Tsimwambia ka mi ngami 18h djumwa uhulinda nihutsahe. Hasibabu nde makalima mayi wayamba. Finalement, hadjeleza. Hamba désolé mwanama Thuram. Désolé mwanama Thuram. C'est vrai tsirongoa nayi. Na mi ngam reconnaisse ka tsirongoa nayi. Tsindjiya nayi. Tsimwambia bien sûr reconnaisse. Parce que c'est pas normal ce que tu as dit. C'est pas bien ce que tu as dit. Ola mndru ndami, wa alaikum salam nola tshiko. Ola mndru ndami, Kasimu mkataba, ola mndru ndami, tsimwambia, tu peux venir me dire. Tu peux venir parler avec moi. Si t'as un problème. Moi, au lieu d'insulter de toutes nos mamans, on peut pas te laisser. Jamais. Ou insulter la famille de fundi. Ngodjo djuwa wambe eze problème zahaho, neze taabu zahaho, baada ngoda yi haki. Sha hoho ya pvanu ude ye famille ya fundi Djibril. Ude wadzadze Erdarasa. Ude ye wanazioni Erdarasa. On peut pas laisser Kassim. Hadjeleza devant moi à 21h, à 22h, iyo nde heure nakaumparisa Kassim, nimwambe ukaya hupvwa mwaha. Eka Kassim haka hadjirende dur. Amzulidi nambe pvanu tsena. Eka haka hadjirende dur, hadjo yelewa. Haukaya ngudjo ka ye ngunidjo ngamumdjo ngudjo ka mi shababi. Ye shababi mi shababi. Ngudjuwa hata katsudjuwa tsena. Yo ni respecte, mumrespecte. She makalima yakaude ye famille ya fundi. Ne makalima yakaude wadzadze Erdarasa. Ne makalima yakaude ya owanazioni Erdarasa. C'est obligé ne usiku wa djana ndrongo wakati wangu pia nimtsahe. Parce que si uka Marseille. En plus, il est ami à moi. Ye mndru ndami, si wishiliana. Hende toro harungwa makalima shi, yatsi ubinadamu ya kutsova adabu, ya hama mndru atsunga malezi. Hauka mndru ahundra malezi yeka ndo deya, yeka ndo fedhehi. Ngera mbe hotsanganya wadzadze, 1000 et 2000 ya wadzadze, ikao warendao ndjema. Kasimu ha reconnaisse. Parce que on était que nous deux. Rika so waili basi. Rika so waili basi. Hauka tsantsa ukaya non. Je reste jusqu'à 23h dehors hata niparse Kassim, parce que Kassim mkataba harongwa nayi. Ngena droit ya dayi haki yahe. Ngena droit ya revendiquer haki ya mwanamshe wahe. Iyo karidja haraya, sha katsina droit. Mama hwelewa, mama hwelewa, ngamdjo hubloquer. Enda suivre Comores Actualité, na wanadamu wakoka ngamdjo hubloquer. Hwelewa, rudi ukomante nihubloquer. N'importe quoi. Ngasi pvanu risomane malezi. Ketsubidi mndru adodeya wandru, adodeya wadzadze wandru. Ketsubidi mndru arenge communauté, uka wadzadze Erdarasa, c'est la communauté ya kamili. Va au diable. Wentsu amini ka we mwanamshe linu, parce que mi tsandza nde mwanamshe, j'aime pas, ngambloquer le cassette linu. Tsidji mama hwelewa, oui, hata katsina photo, j'ai pas besoin. Vas-y, va te soigner. Hey? Mndru hama ndo yaketsa ndo amba ula bana mafitsi, wandru wadungo udjibu wako ukatswa kodi ya wandru. Yo nde mana nedjo pvanu nimwambie mwanama Kassim. Ukaya, je suis content. Wa demander des excuses. Je suis content. Wanambia, mwanama Thuram, je suis désolé. Mwanama Thuram, tsi accepte katsirende nayi. Mwanama Thuram, tsi accepte katsirongoa nayi. Ça me ferait du bien. Parce que mi ndjadjuhandza nihurende nayi, hau unirende nayi, urendane nayi. S'il s'agit de wadzadze hatru, mndru yahe pvanu yawafedhe. Hau yandje famille ya fundi yawafedhe, yawadeye. Hau yandje wanazioni wa darasa yawadeye, karina upva mndru nafasi. Karina upva mndru nafasi. Ngena be Marseille kao ngasi pvadzima. Karina upva mndru nafasi. Mndru natsahe manière ya urongoa. Mndru natsahe makalima heli ya udjeleza. Sha mndru atsidje pvanu ndo fedhehi na upvwasheyo. Mndru ngena droit ya revendiquer haki yahe, kapvatsi ya zilwa. Sha ihe ya oui, azil, azil. Sha ihe ya e manière ya urongoa. Inde mana wambo mwanama Kassim. Ye swamaha waitsaha Comores Actualité ila, je suis pas avec hula. Sha ngamrengo iyo waka unambia wakati kao raonana à 21h à 22h, wamba ka Thuram. Désolé. Thuram, désolé, watukufu. Ça fait mal, wallahi, humlishia mwanadamu pvuo magozi. Pvanu sontsi pia sirizalwa. Ngasina wababa na wadzadze. Humdru towa kalima ya de, mdru c'est très dur, mdru pense. Humdru towa kalima ya tsanganye communauté ya kamili na wadzadze. Wandru hurumba ya Latwif. Mdru fikiri avant de dire et de réagir, s'il vous plaît. Namkeradhi, baba no wanadamu wanu kwatsu contrôler makalima yahawo. Moi, je connais Kassim. Yo ndi mana namsamihi. Je connais. Ngamumdjuo, yo ndi mana namsamihi. Hauka makalima yala kadjaka waye yakauyamba. Il est pas conscient. Wakati yakamba makalima yala. Sha ni mdru ulo na roho kadjadjoheya. Yado hamba makalima shibatani na udeya. Hayamba. Yo ndi mana usiku wa djana narongoa wakati wangu pia nenda Boulevard National. Nabaki 18h à Boulevard National jusqu'à 21h, 23h, ili nimparse Kassim. Tsi hwenda namuwe, non. Ye mwanamme, mdru kadwa bangu djo uwa mdru. Ngoda mtsahe ukaya hurongoa nayi. La makalima mayi. Welewa, rantsi cinéma. Djo heli djuka urongoa. Eke mwanadamu hadjikaza. Yo ndo wakati mdru akwamba ukaya wakati we bidi yahundre correction. Sha eka hadjeleza shu binadamu. Wakati mdru se température. Kassim hadjeledja si ubinadamu. Hamba Thuram, désolé, je regrette ce que je dis. Tsirongoa nayi, tsirongoa makalima mayi. Wo nde mwanama, rielewana. Welewa tsimwambia non, non, utsizirépéter tsena, utsiziredjeze tsena. Wakati yo ngawadjo uka problème bo Kassim. Wakati yo ngawadjo uka problème. Relewana tsende zangu, je rentre à 23h. Yo ndo nidjo mwambia nyi wanadamu mlo Farantsa. Eka ipasa mdru yadje yado wadzadze hatru. Eka ipasa mdru yadje hamaro wadzadze hatru. Mdru djuwa udjitowa fidiya, hatimize mdru, hadhulumu mdru. Ne mdru yatside mdzadze mdru. Mdzadze mdru lado mswala. Mdzadze mdru ndo mswala. Wadzadze wa Erdarasa, yo nde miswala yahatru. Wadzadze wa Erdarasa, yo nde miswala yahatru, wakao ndo wadzadze hatru, Wakomori warizaya. Mdru katsina droit yaheye pvanu. Nde heni yade ya mdzadze wahe, hade ya mdzadze wahe. Yo nde pvo djudu mwambiani. Pvanu ngasi unu katsuli hata mba mdru, unu katsuwaza hata mba mdru. Eka ipasa mdru yafedhehi wadzadze hatru yawatsune, mdru ngudjo tsaha mdru. Ngarudi nimwambieni, mdru ngudjo tsaha mdru. Ngiyo na mana hindri ka mdru habaki duniani, ne mdzadze mdru ado pvula sheo na udeziwa. Ngiyo na mana hindri. Lo hamba dzadze. Oui, mwanama Mohamed Abdou. Lo hamba dzadze. Yo udjoka hayi mdzadze hahe yatsule nguo, yapvo ketsina mana ukane muo. Waniliye sharafa. Ye sharafa sha wadzadze Erdarasa. Yo wawaniliyo ndami. Kapvatsi droit ya uheya cinéma pvanu, yafedhehi wadzadze hatru. Yafedhehi wadzadze hatru. Yo nde mana narongoa wakati wangu djana natsaha Kassim. Ndjadjofanya video na biga wendao. Wenge Marseille. Je sais là où je peux le trouver. Tsimparisa Boulevard National. Yo ukaya harumwa parc ya Boulevard National. Là où que Thuram reste, là où que Thuram joue, yo nde mana nika usukaya. Tsidjuwa ka sûr et certain ngandjo mparisa. Usiku wa djana, je l'ai cherché et je l'ai trouvé. Tsimparisa 21h depuis 18h. Ili Kassim yaelewe ya ukaya harongoa nayi. Ketsubidi yaredjeze makalima yala tsena. Mwanama Kassim, si tu répètes ye makalima yala ndo wadzadze hatru, tu vas comprendre. Ngamrudi tsena nuhambi. Ngami dami nawe. Djana ruonana. Eka wende hata huremele gashi laha. Husubutu udjuwa wadzadze hatru. Tsina hudja na bebo Kassim. Hau nihupare bavuni. Non, non, on va se corriger au moins. Homme, Parce que wakati yo yapvo, hurendeha mdjufumu wo kutsi mwema. Mwanadamu nadodjuwe heli ya urongowa. Bo wadzadze hatru wanu kaubidi ruwaste, ruwarespecte. Harudi nimwambiye, ni wadzadze hatru kaubidi ruwaste, ruwarespecte. Ketsubidi pvwadje cinéma hau mdru djupvanadja, yadungu wadzadze hatru wa darasa ya watsune na wadeya. Ula tsu binadamu. Ula tsu binadamu. Mdru ngena droit tsahe haki ya. Mdru ngena droit demande haki ya. Sha mdru katsina droit hepvanu yatsune wadzadze hatru. Hau yadunge famille ya fundi ya wadeye. Hau ya watsune, ça veut dire quoi? Zo ndizo média zindji wazandza, wadunga bali bala bala wapara yatsahe samaha, n'importe quoi. Mdjibiwa. Wanashe hangu ye video ila kena udjwa uzima, uka ila video yarongwa ni page zindji na makaliboshi mendji, warenge yapvo kena udjwa uzima. Mnyezi Mungu narunike hatima ndjema watukufu. Mnyezi Mungu arunike mwiso mwema. Hauka ndizo mwanadamu katsu pense, uke makalima yanu nanifikiri lini yambao. Yo nde mana ununa ubizari mwana Makasimu. Ngamrudi nimwambiye ni Kasimu, ula mdru ikao usuwonana haina wakati. Ula mdru ikao kadja paro nambiya hadisi inu. Ula mdru ikao mumwona haina dakika. Ula mdru ikao usuwonana à chaque fois. Il a osé de dire n'importe quoi. Finalement, le moment que je l'ai trouvé, il a su wahi baisser mbapvi. Parce que depuis que je sors chez moi, à 17 heures jusqu'à 18 heures, à Boulevard National, j'étais un peu fâché. Tsikana usiu. Hata 21 heures, 22 heures, nakaumona usiu upvuha, upvunguza. Wakati namwona rika Swahili, hadjeleza, hatsaha samaha, ha regretté. Devant moi, tu rames, je regrette ce que je dis. Hauka Kasimu ngundjuo. Ngundjuo kadje mi mwanamme. Ngundjuo kantsina urindrindra hata kadja djoshinda yanishangaze hata mna dakika mdzima. Même 1,50. Ngundjuo. Kandjoshinda ni m'affronter, na mi ndjoshinda ni mrede nayi. He mihono hangu. Watukufu, ngarudi harumwa deuxième sujet. En tout cas, ye excuse yaho ri accepte. Rikubali. Sha ngaridja yi accepte baada hurongowa kumwe l'actualité, non. Ri accepte excuse baada hu demande, hu demande seulement ngwamba Thuram ngamtsaho samaha, tsirongowa nayi, sha tsi nda harumwa page ya kumwe l'actualité. Mi tsi ndo yangaliya, mi tsi ndo suivre. Wakomori watukufu, ngaridjao, ngaridjao haukaya wanashe hangu no wadzadze wangu wambo hari kwadja yi accepte, haukaya c'est vrai handjiya nayi, harongowa nayi swafi, ole wa vraiment ça fait mal au cœur, harongowa nayi swafi, sha mimi ngamwambo ukaya mwanadamu nde arenda nayi yatsaha samaha, nariwane ze, ne ze roho zahatru, ri accepte, ili Mnyezi Mungu yadje uka radhi nasi, haukaya mdru udjuwa usamihi mdru hasibabu ya Allah, sha kutsusamihi mdru hasibabu ndaye waye waye, sha tsahe samaha ukaya yambwa eka mdru hatsaha samaha, mdru yaikubali. Ritsike dju wanadamu wandru wadjina, ikao e bazi yahawo urenda nayi, e bazi yahawo publie mbi, sha narikubali samaha hasibabu ya Mnyezi Mungu, haukaya yambwa rikubali ze samaha, ba laanla ka Mnyezi Mungu ngudjo hutukuza, yahukubaliye izo ikao ndo wandzao. Narimsamihi, haukaya harongoa heli yakahandza, harongoa makalima ikao ndo yakahandza, wakati ikao kadja djirendre compte, sha hadjirendre compte haramba ukaya zila kazamba, ketsubidi yade wadzadze wahe, nasi ngarimwambiya ukaya, prochaine fois yo nde wadzadze hatru, il va comprendre, parce que ntsina utabiha ho mparisa, ba djana pvo namtsaha tsimparisa. Et je connais là où qu'il reste, dans son quartier. Watukufu, ngarendao harumwa deuxième sujet. Deuxième sujet, ngarendao ya mwanamshe hatru, mdzadze hatru, ikao haza mna mwana mdzima na mwanamshe, ikao ye mwanamshe ikao yamzaya mna mwana mdzima ulo na 15 ans. Yo nde mana mwambeni bo wadzadze hangu, ya ukaya narijadidishe ze dua. Oui, ma sœur. Narijadidishe ze dua wadzadze hangu. Rimwambieni ya ukaya, wallah, ye Mfarantsa weyi katsulela, weyi ngumenyo. Ye Mfarantsa ngumenyo. Mwana yamba nge mineur, weyi bidi yapikene ntsizo wamzaya. Mwana yamba nge mineur, ikao bidi Mfarantsa one ukaya katsudjua ulela, katsulela ngo, sha mwana ulo mineur. Ikao ye mwana we bidi yake harumwa ze dhwamana zaho wamzaya. Ye Mfarantsa tsodo donner accès libre yaho wana wanu. Heni ulo na 15 ans, 14 ans, 13 ans, yatsohandza baki nde na mdzadze wahe, ngutsodjo para yambe ukaya, j'en ai marre, je suis fatigué de ma mère. Yalawe yapvo yarohe yambe ngwandzo yende foyer. Finalement, mwana wa 15 ans. Yafitini mdzadze hambe mdzadze wahe, ye kala wa umuwa. Na wo mwana mdzima mdzadze ukadjeza mwana tsina sha mna mwana mdzima. Ye mwana djwenda baki foyer. Owana walo hunu kwatsudjenda. Namdjadidishe ze dua bo wadzadze hangu. Namdjadidishe ze dua be wana mwazao hunu la plupart yaho. Owendji ngwaona fikira za kifantôme. Kwatsusikini owa wazaya. Mwana ikao mdzadze waho katsina hata mba mdru tsotsi ndaye. Mdzadze waho, oui, Marie Rose. Salam. Mdzadze waho katsina hata mba mdru tsotsi ndawe. Mbaba haho hende zahe. Mnyezi Mngu kadjamba na mwana wasaya. Ndawe basi. Ye mwana ngubali ofitina. Ye mwana ngubali ofitina. Yende yahambe likoli. Ne yadjuwa udébarrassewa na mdzadze. Inga mwambe wanu wana wapvendzao. Pvahe Mfarantsa katsuna yokaya, woyi nge mineur. Na kene tsize mdzadze, sha ndizo ngoli ya se force yarenge motro yambe foyer. Foyer ikao kapvatsi garantie. Ze foyer zilo Farantsa, zaho wana tsogoronga otula wao ngwadjilaliyao. Owambilwa ukaya ngodjo djuwa urentre à partir ya 20 heures, 21 heures, ngodjo hundra le goba libalwa. Angalia mwana ikao yadjinika accès libre. Yende baki ndziani hata wakati yandzao. Hata 21 heures, 22 heures djandra le goba labalwa. Ngudjo lala pvondze. Ye garantie lu yapvo hindri. Na mdzadze wahe katsi pvala ya mtrundao. Mdzadze wahe katsi pvala ya protéger mwana. Wa alaikum salam Naida As. Watukufu, naruombe ze dua bo wadzadze. We mna mwana wa 15 ans, ikao mdzadze wahe kadjazaya mwana itso tsi ndaye ba, hadjuha hata ohawo, hende harumwa foyer. Ye mdzadze wo nge perturbé, ye mdzadze wo katsi mweme akili, ye mdzadze katsi tranquille. Hasibabu hindri, ndo uka ye mwana hende hamba uka mdzadze wahe ndo muwa, na mdzadze kamuwa, ngamwambiyo ne sha tsonga, mdzadze waye yakaurongoze mwana, ye mwana yakautso henda yende yafitine mdzadze. Haparise mwana ngupvuro msi harumwa e chambre yahahe. Haparise mwana wa 15 ans na mwanamshe ngupvuro msi ho fukoni. Na wo tsi msi mtiti, sha ndo msi wo mhuu. Mdzadze ho isha levu shi handjo fukoni. Hende motro hata djona mama he harenge hawutria harumwa ye drap, ole wa ye dara. Mdzadze hatsengele dahundru, pvala ngupvuro bangi. Ya Latwif. Mdzadze hambuho msi. C'est vrai hamreme. Mdzadze kadjaramba tsimreme pi. Tsireme mwana hangu tsamba, ça se fait pas, ça c'est quoi ça? Pourquoi ufanye zo ndrongo zinu? Zinu zihundru nalo. Ngadjo kaya ila nde accompagnement. Ula ndo likoli. Wala ndo wandzani. Ula mdzadze hareme mwana pi. Humrema le pi hambuho. Ye mwana entswa pvili hadjuwa hende likoli hende hafitini mdzadze hahe, ka mdzadze hahe ndo muwa. Katsuhandza baki nde na mdzadze hahe, ula mwana harengwa hapvehwa foyer watukufu. Ula mwana harengwa hapvehwa foyer. Mdzadze hahe hawambiya ukaya tsimparisa ho fukoni, na mwangalie roho ya mdzadze itapalao, hamba tsimparisa ho fukoni, ngupvuro bange. Pvangu tsihundru kweli tsimreme pi. Mwana wa 15 ans upvuro msi heli ilo ye wo mndru mfanya. Wo mndru mfanya, ngwambiyo wala. Hindri hata ngwambiyo, ngwaparo ngwaelezo, comme quoi ye mwana wa 15 ans. Wewe, s'il s'agit de ta fille, elle a 15 ans, tu l'as trouvée en train de fumer dans sa chambre, tu aurais fait quoi tant que t'es une mère ? Wala kwadjahundra ndrongo za udjeleza, sha ndizo warenge mwana wambeha foyer. Au lieu ya wona ka mdzadze ngena droit adabishe mwana baada parise mwana hahe, ngupvuro msi mhuu, eka ramba msi mhuu yapvo mwelewa, ho fukoni. Ola mwana hodjuwa pvo tlasi hende hafitini mbaba mdzadze hahe, apvasa rizambao, ola mdzadze hapvoha ola mwana, ola mwana hapvehwa foyer. Na foyer ngadjoka hayini mwana yenda foyer, uwo ye ufanya izo yandzao, ye udjuwa ulala 2 heures du matin habaliliwa, hadjihundru waye, hadiwaza izo ikao ndo yakaufanya, halala ho pvondze, haliwa ni mavwayi. Ye mwana hama nduwo watukufu. Ridjuwao riaminio ya ukaya sontsi piya hani mndru nge vigilant. Sontsi piya hani mndru ngudjuo ya ukaya mwana ikao mwana ikao yatsutimizi âge. Yenda foyer, Hula kapvadjaheya surveillance normale. Nde ma sécurité wakoba ele goba eka uhomo lala. Nde ma sécurité wakoba ele goba eka uhomo hudja. Yeka uhomo hudja, hubaki ho pvondze hulala, huliwa ni mabandi hau ulawa, wala wo uhamba ukaya ça nous concerne pas. Wakati ka wo ndo walo madhwamana. Watukufu, namwombeze dua, namwombeze dua, s'il vous plaît. O wana wangamia, o wana ngwangamizwao ne Mfarantsa. Ye Mfarantsa katsupvo wana nafasi, hawanika liberté, o wana ngwalao malahoni. Pvanu ne ambwe mwana ngena 18 ans, ye mwana ngena 19 ans, il a droit de faire ce qu'il veut. Sha mwana ulo na 15 à 14 ans, kedjaka ubide Farantsa, wambe ukaya ngodjo djodjo baki harumwa foyer. Ne foyer iyo kaitsi, kapvatsi surveillance. Ze foyer za Farantsa zirongoa wana walo ma mineurs. Wo nde wahatsa harumwa ze foyer, wo kwado watunda. Wo utunda hawo utsi homo hudja, eka uhomo hudja ngardjo bale goba. Ndizo basi. Pvoka pvwado henda wandru wakohenda uwatunda. Na pvala ibidi pvwake ma psychologue. Wado henda ucontrôler wana wala, ika warantsi ze famille, warantsi wadzadze hawo, wende handja harumwa ze foyer, pvwake ma psychologue, wende wado contrôler wana wala, wende wado hadisi doni wana wala. Halafu bo wadzadze hangu, namwombeze dua, namdjadidishe ze dua. Rishukuru o wadzadze washinda wa éduquer wana, hata wana walo ma sage, walo malahoni. Haswaswa ndo wana washe. Juzi pvanu tsipashia, harumwa métro, waka wanawashe waili, Wakomori watria bwibwi. Namna muhindi mdzima, ngwapvala ngwavurao bangi harumwa ye métro. Wakautabisha wandru wanawashe sha, ils s'en bat les couilles. Sira kabala likaudira sha, kwadjakana hata djanasi. Kwadjakana hata djanasi, kwadjaka uriwaza. Kwadjaka uri compter. Na pvo usi udjua ka we Mkomori. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Yidwana laba ukaya Ifarantsa ketsulela. C'est vrai, hunu ngamhundrao, wandru ngwahundrao ze RSA, wandru ngwahundrao ze aide, wandru ngwahundrao la CAF. Sha wanu ngwangamizo wana. Mdzadze yaparise mwana hahe ho fukoni uvuro msimu. Yareme mwana hahe pi. Ye mwana bade ngwandzo accès libre. Hende hamfitina mdzadze ka mdzadze ndo muwa. Mdzadze yaeleze wala wo itsi mparisa na msi nguvuro msi. Wala kwadjona ukaya pvo mdzadze kana droit ya mwadabishe. Sha wambohe mwana wambe afanye. Yapvo apvahe mwana ali yadjokwenda yapvone. Hawa apvaha ndi yadjokwenda yazidi. Apvaha ndi yadjoka uzidi. Yidi mamwe beni wadzadze hangu. Narombeze dua. O wana wanu ngwao wa dua. O wana wanu ngwao wa dua. Na mahadisi mendji. Na soulagement zindji. Ze dua nazombo wana wanu warengeleze roho. Na mwangalie mdzadze yazaye mna mwana mdzima mwanamshe. Yatso ukonte itso tsi ndaye. Yatso udjua mba mdru hau yatsona wasaya itso tsi ndoyi. Mnyezi Mungu yatsumba mwana wasaya itso tsi nde mna mwanamshe woyi. Yalona 15 ans. Ye mwana woyi yasubuti yadjuwe. Yarohe ende yafitine mdzadze hahe ko mkwa mdzadze ndo muwa. Na mdzadze ho mrema adabu yamparise yavura wo msi wo mhuu ho fukoni. Na mtundu wana hanyu wanawashe ba windji ngwafanyao mafitsano mafuku ya hao bo wadzadze. Na mwatunde avant qu'il soit trop tard. Yeka mdru acontrôler mwana. Yeke mwana déjà ngufanyo ngotsondizo. Daza utsimwambie, tsofanya hata usiku ambe bo mwana ha, na rende vacances. Umbali odiwa mwentsi Komori. Baina hadi Komori ketsi ya madahuni, mtsidje mrambia ndrabo. Komori ketsi ya madahuni. Komori ketsi ya madahuni. Mwana hao kana uda tulwa harumwa foyer Komori. Kapvatsi foyer yadjo koda ba ngoda tulwa iho ya dolani. Mwana hao kana utsofu mwa heli nu Komori, tsambilane ndrabo. Ba ngapvo wanadamu wa trace ngozi na harumwa politiki Komori, ngapvo ukatili, kautsi ukatili ya Mafarantsa. Komori ni kamdo ishiya paula hafumwa, paula hafumwa, paula hafumwa. Kapvadja hiya règlement de compte Komori. Na mbeho wana o midjini hanyu wende wasufura, wende watubu. Yo ndiye ke nde yabidi bo wadzadze hangu. Yo udjone mwana ka ngena 13 ans, na déjà ngena mna udjufu muo. Ye mwana ngena 14 ans, na déjà ngena mna udjufu muo. Utsimfanyie, utsimbele agressivité. Hadisi mbapvi ndawe naye, umweleze, yende hata usiku, umrame na bena rendi Komori. Wende hula udo mbuhe passeport, udje zaho, umhetsi hula yatubu. Balanda kapvwadjo para hana solution. Sho wana hanyu ngamtsongo udjuwa yawa. Mwandza mwa harceler, ye mdzadze woyi kadjakana tashwa. Uparise mwana ngiye harumwa uvura msi hadjofanya. Hadjofanya watukufu. Hamreme, pvahe mwana harugwandzwa hundre accès libre ndado vuro mhali haku, ho pvondze. Riamini uka ye Mfarantsa yeka djiulela. Ye Mfarantsa yeka djiulela. Ye Mfarantsa yo umenya, yo ulela nayi. Sha mwana ulona 14 ans, 13 ans, 15 ans, 16 ans, wo mwana mineur. Kapvatsi mdzadze yadjo uwe mwana hahe pour rien. Kapvatsi mdzadze yadjo adabishe mwana hahe pour rien. Heni adabishe mwana pvala ndapvo yandzo solution mwana yapvone. Iyo nde heli ikao wadzadze hatru waka uradabisha Komori. Ndapvo ikao bidi bo wadzadze hatru. Na mdjuhe, msomeze dua, mtsifanye bêtise, bo wana hanyu owindji wahao, ye malezi ngwayahundrao pvondze. Ya umwanika omalahoni ngayo mashashi. Wayahundra pvondze ngayo mendji. Haukayao, ngwayahundrao hosoni mwa wandzani wao. Ngwahundrao makalima mayi hosoni mwa mafundi wao. Haukaya fundi yo, ani, la plupart, au lieu ya usomesa, ile mwana yake sage, wo udjo wandru ambie mwana, eka mama haho hahuwa mndru rambia. Eka mama haho hahuwa mndru rambia. Eka mama haho katsu hangalia normal mndru rambia. Mwana ulo ne akili yahe. Yo udjuwa ya ukaya mdzadze hangu, woyi hala Komori ho hudja, kadjaka Mfarantsa, hata bi hala wa harumwa taabu, la, ngulilelo harumwa taabu, ba ishe ngarilao baanda isho randzao, ngarilao isho randzao, ngaripva isho randzao, sha hunu manga, mdzadze hatru halizaya, sha mdzadze hatru e blédard. C'est un Comorien. C'est une Comorienne, c'est un Comorien. Izo zontsi pia Mfarantsa katsuna ya ukaya ngudhulumu ulanga. Izo Mfarantsa katsuna ukaya ngwangamizo ulanga. Izo Mfarantsa katsuna ukaya izo kazamba. She Mfarantsa hakantsi djuma wangamizo wana, ili haupveho wana harumwa foyer, katsuelewa ya ukaya pvanu mdzadze hahe hamkorije, pvanu mdzadze hahe hamwadabisha, hauka mwana hafanya nayi. Sha juste, il m'a frappé, elle m'a frappé, il faut que je parte, je vais pas rester avec. Ma mère, elle me saoule, ma mère, je la déteste. Makalima mada wana ngwayambao, wakati ka ngwaramenewao. Na mwangalie mna mwana wa 15 ans, mdzadze hahe yampariso fokoni ya vurao msi. Ika nguvuro msi mhuu sha tsi ndo mtiti. Mdzadze yende pvala yambuho msi ula yamwadabishe, yamreme, ye mwana yadjo yende yamfitini, yeka mdzadze hahe hamuwa. Mdzadze yahundre namna ya weleza wala ukaya tsimparisa yo vura msi. Na wo tsi wo msi kao wa peu, kedjabidi wala watsona ukaya mdzadze hakana haki yadabishe mwana, sha wambohe mwana ndizo wambe hafa ye, subhanallah. Inde ililao. E Farantsa inde ililao bo wadzadze. Yeke mwana handiso changer kamwasisa Komori. Baina hali Komori kaitsiswa na Marseille, ka Marseille ngotso djo parswa ndziani, utso tulwa shonole. Marseille uparswa ndziani, utso fumwa. Komori kedja heya izo ndrabo, mtsidje mrabia ndrabo. Watukufu, ngardo harumwa troisième sujet. Troisième sujet ikao, woyi mdzadze, o wana hahe, wanaume, wa wadungu ye ndzia yombi. Ika ramba nde ndzia yombi, katsuhandza ridétailler hata hali. Ikao ye mbaba woyi, hado zamba, hado zamba. Sha kadja paro subuti yambi wana hahe, watsidje ho dahoni. Kadja paro subuti yambi wana hahe, mtsidje hunu, kamna ulala hunu, eka mhomo hudja. Sha ndo yambi wana hahe ukaya kamzia, ba izo mfanyao c'est pas normal. Kamzia, ba izo mrendao, wo tsi binadamu, wo mbaba. Na pvala mdzadze nge d'accord. Et pourquoi ramba mdzadze nge d'accord? Mbaba hadji décider, ngasina 2 semaines, rangu usiku wana watsongo ulwawa, wakati ile wana wadja pvala, hahomo lala mbaba, hadjihundru waye, habaki hata 1h à 2h du matin, o wana wadja, wanaume waili, hasi pvala hapara mdzadze, hadjusa mdzadze wadja wakantsi o salon, hamba narihadisi sowane. Mbaba nguontsi ya ukaya izo adjo ambio wana mdzadze ngudjo msoutenir. Sha Mnyezi Mungu naripvonese harumwa wadzadze wanu mdo kubali bo wadzadze ka nyi nde wenyi irumbi. Nyi nde wenyi uzaya. Sha she irumbi shindji shahanyu, sho angamizo wana. Haukaya, wo wona ukaya ngo, ani, wa alaikum salam, Hadji Mbaye. Wo wona ukaya, ye mwana hangu ingani mwandzo. E mwana hangu, ani, she irumbi shahanyu shindji, nyi wangamizo wananyasi. Nyi hantsi ya ukaya baada hupiha. Hupihe pati hunike mwana pvala déjà, ye mwana kudja saza mahaba na nyandzo bo mdzadze. Baada hupihe mbatse, hunike mwana pvala kudja saza nyandzo. Nyandzo ndo utaza mwana harumwa ajali. Bo mwana ha, ndo swali. Bo mwana ha, ndo some Qur'an. Bo mwana ha, utsi ndo homo hudja. Bo mwana ha, ndo dja kabula. Bo mwana ha, rantsi zo ufanya ba zo tsi ndjema. Wo nde mdzadze mlezi. Sha nyi wadzadze wa Komori mdjantsi ya ukaya henu wakati wapihe pati. Wanike mwana ya hala, pvala déjà, ngaona mahaba ne mwana. Ngaridjo ukaya kamdjadjo handza, kamtsu handza wananyasi, hau kapvatsi yadjo zaya mwana, yambe mwana yafe. Jamais. Heze taabu mwazona pendant 9 mois. Ye mbaba ola hakantsi, Harumwa table ronde, à 1 heure, à 2 heures du matin, yo nde lera owanahe waili waka hudjo dahoni. Hadjusa mdzadze. Hambiye mdrumshe wahe ya ukaya, huishiya wana wahafa. Huishiya wana wafumwa. Ngamwandzo rihadisi renge initiative mwensomo wana. Mbaba ngena ka mdzadze, ngudjo ka ndaye. Hambiye wanahe ya ukaya, ngamwone lera mwadja hondahoni, inde lera mko hudja ina usiku. Mdja 2 heures du matin. Mdja 2 heures du matin. Ni mbaba hanyu ngamrengo miadi pvanu apvasa nde pva mdzadze hanyu. Haukaya nyi tsi nde mwaniza mi nde namzaya. Mi mlongozani rangu hale. Sha e décision ndjo kawirenga pvanu, iyo ndja paro renga ngamwirengo apvasa. Izo ngandzo nimwambiyeni ya ukaya, eka à partir de demain, kamdja rentrer 20 heures à 21 heures, namwone kapvo mbaba kadja wambiya waziye ila hazi waifanya oho, wakati kayo wambiya okwaishiya, okwaelewa, okwakirisha hawambiya ukaya, eka ipasa mrentre 1 heure du matin à 2 heures du matin, mtsidje ho dahoni hangu. Mdzadze nguishiyo. Nge pvala, eka ipasa mrentre 1 heure du matin à 2 heures du matin, namwende mwatsahe nyumba ya hanyu mdjikaye. Yeka ipasa mrentre 1 heure du matin à 2 heures du matin, mndru natsitereke harimwa nyumba hangu ba ngamdjo mpariyane polisi. Wallahi, idjo mkinishiho wana waelewe. Idjo mkinishiho wana wakane mba sentiment. Idjo mkinishiho wana wambe mbaba hangu ngena haki. Mdzadze haheya direct. Yewe hindri, ngwandzo wana hangu wende walale pvondze. Ngwandzo wana hangu wende waulawa. Ngwandzo wana hangu wende wabalile nyumba. Uliye mdzadze yamba ukaya, inu fikira ndjema ya mbaba. Uliyo yambiyo wana ukaya namdo rentrer 20 heures na 21 heures. Sha modja 1 heure na 2 heures du matin, ngaridjo mbaliyane nyumba. Hau mwende mwatsahe nyumba. Sha harishila irumbi. Ula mdzadze ngwatake mbaba yamwambiye, non, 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 t'as pas le droit. Wana hangu ngwadjo, eka wadja 2 heures ngwadjo ndjiya. Subhanallah. Hari pvala yala mahaba. Uliyo ya udaza pvala, warenge décision, yende fukoni, yende hadisi ne mdrume wahahe. Mkaya boshe, ya ina hali, yeka kweli watoto kwadjaziya, wadja 2 heures du matin, ngaridjo subutu wabalile nyumba. Wallahi mbaba idjo mkinisha yatsu wabalili, hayurumbisha ho wana. Mdzadze, izo ndizo akaubidi ufanye, bo mdzadze. Izo ndizo akaubidi ufanye. Sha direct uheya mbaba devant ho watoto ukaya, non, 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 non. O wana hangu kwana udja ulalo pvondze. Heni lera djo udja ngwadjo amdjo abule nyumba. Subhanallah. Wadzadze hangu, namkubali kadi umwangamizo wa nyanyasi. Irudisha ndrabo na yala mapesa ya uharamu nda umuyendzao. Irudisha ndrabo. Uliyo hamba ukaya, masha Allahu chéri. Ana mwishile mbaba hanyu, hauka ngamdjuwa uka hena usiku wandru ngwaulawao, ngamdjuwa heli wanadamu wana tsongo ulawa, ye mana mbaba hanyu ambe heli okatsu muyengani, ye mana mbaba hanyu ambe heli odapvo ngwandzo ya mprotégeni, ani ye mana mbaba hanyu ambe ni mdje kabula ba hata mimi mdzadze hanyu ntsi tranquille. Sha ula mdzadze, ha contrarier mbaba devant ho wana, ula mbaba hamwambia ukaya, yapvo wewe raili ngorongoa helilo, ngodjo tsauwa pvanu entre mimi no wana haho. Eka ipasa o wana hangu wadje 1 heure du matin à 2 heures du matin, yapvo mimi mbaba ngamdjo ruha nende zangu. Ola mdzadze hamwambia mbaba, maudu pvo tasi, préparer valise, wende zaho. Sha ntsina ubalila o wana hangu ye nyumba. Mbaba kadjamba wabaliliye, ngu conseiller o wana hahe keni udjo homo udja, ngudjo mbaliliya ye nyumba. Pvahe ola mdzadze hamwambia mbaba ukaya, pvo tasi, djuha urenge mba valise wende zaho. Lo ndele kalima yambia mbaba. Mbaba hamba ukaya eka ipasa o wana hangu wa rentre 1 heure du matin à 2 heures du matin, ngamdjo lawa ho dahoni. Mdzadze hamwambia ye maudu pvo tasi djuha wende zaho. Mbaba hadjuha pvo tasi hange mba valise yende zaho. Ya Latwif. Wadzadze hangu isho irumbi. Est-ce que isho irumbi? Hari ngamina, hari ngamwandzo, kutsuwandza. Yo wandzo mbaba. Mbaba ndo wandzo wana hahe. Hauka ye ndo usheleyo ze taabu. Ye ndo usheleyo. Ye djo kandza ziwahundre. Nguono ezihundra wandru wadjina. Ngufikiri zitsiwahundra wana. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu yaripvuwe ne wadzadze walona ze roho mbi watso usante. Mdiwaza sheikoza. Mdiwaza sheikoza sha mezi shenda. Mdiwaza sheikoza sha mezi shenda. Sha taabu bo wadzadze. Yapvo wo ngono ukaya nguwandzo wana. Sha mbaba katsuwandzo wana. Wo kutsina mahaba ne mwana. Kutsina. Yo ndo na mahaba ne mwana. Ndo yawaziya. Sha wewe kutsina mahaba. Kutsu ressentir. Kutsina hata imani. Watukufu. Ho mdru towe mdrumme hahe yende zahe. Ba ye mdrumme haniko wana conseil. Ba ye mdrumme hambiyo wana mtsindo homo hudja. Hambi mdrumme hambiyo wana uka heni udjo homo hudja mdjo mbalile nyumba. Heni udjo homo hudja ngamdjo tlia la clé. Pvahe mdzadze au lieu ya ubayi hanywa, yambe mdrumme hahe ukaya je suis d'accord avec toi, mon mari, yapvo mwisha zo mbaba hanyu yahamba, ha ukaya ngaritabihao, heni udjo homo hudja ngaridjo baye nyumba, sha mdjihundru nyinyi, kaye meilleure solution, yaka ubidi we ufanye we mdzadze, ndo ucontrôler mbaba, umpwesheo, hosomo wana pvala, wambe uka kena ukiri, wana hangu ngamdjo wabulia. Pvaho wana warenge mbu ya ukaya, mbaba hatru ngurandzo. Ya Latwif. Ya Latwif. Upvala mdzadze kudjaelewa ukaya pvo nguwambia ukaya wende wahafe. Yapvo uka wambia ukana mdodja hata 3 heures du matin, 4 heures du matin, ngamdjo mbuliane nyumba. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Isho bo wadzadze ngarimonao ni madamano, madamano, na pvandzinu pia nyi nde mtsongo utsimba zembi zinu. O wadzadze hatru, o wababa hatru wendji kwatsu malawo ni hanyu. Zinu pia nde ze la CAF ne ze RSA. Zinu pia nde ze aide za la CAF. Ili mdjihundre accès libre, mdjihundre harumwa tranquillité, mtowe wandru wahanyu. Wandru wameka udu wabaki yapvo, walelao wana, waliono wana, kamtsu wastehi, ye mdrumme haho ngwandzo ye sharafa shaho wana, o wana wavuke, o wana watowe harumwa taabu, we mdzadze ngo mcontrôler devant ho wana, pvanu eka mbaba hau mdzadze. Entre nyinyi mdru ngurongoze mwana, we mdzima kutsuhandza, mdru fanya d'une manière, oui la mahabbati la Maurice, mdru fanya d'une manière, ya ukaya, ani ntsi contrarier mdrumshe hangu izo yahamba, hau ntsi contrarier mdrumme hangu izo yahamba, natsunda la hadisi en privé. Iyo nde adabu ya mdrumme na mdrumshe, eka ngwamanao, wo ukantsi hata 2 heures du matin ho fukoni hawo, wareme mna débat wahawo par silence, ili wana watsidjokaya papa na mama ngwavuranao. Izo nyontsi pia kamtsuelewa ukaya bo wadzadze hangu kanyi nde mdhulumu wananyasi. Kamtsuelewa, ya Rabbi, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Wadzadze hangu ngamdjo katsi ndanyi nyontsi pia sha ngamdjo kashe irumbi shahanyu ngashi mna nasaoni. Mdjihantsi ka nganyi na irumbi na mahaba. Hoso mwana hanyu na yende contraire kamtsina irumbi. Mtsirambi hata ndrabo kamtsina hata irumbi na mahaba. Bo wadzadze. Irumbi ukaya bo wapishe mwana ho le pati ya hala pvala ngo mwandzo. Irumbi ikaya bo wapishe mwana ho le feleke hala pvala ngo mwandzo. Irumbi sha uka bo wapishe mwana haho ye mbatse pvala ngo mwandzo. Mwana makalima. Mwana makalima, maidhwa, mahadisi, kamtsu hadisi ndanyi nao. Finalement, emdrumme haho hasa haroho dahoni, ba humwambia ukaya roha wende zaho, sho wana hangu wo homo hudja ngamdjo wabulia. Ya Latwif, na mwangalie kalima hama ndilo. Yapvo déjà hasani ko wana, wana wadjibuwa. O wana wao wadjikaza. O wana waono uka mdzadze hatru nge à notre côté. Mdzadze kadjaona uka pvala ye ngudo yangamizo wana. Mdzadze kadjaona uka kapvo ngudhulumu wana. Au lieu ya usoutenir mbaba. Sha hambia mbaba ukaya, préparer valise wende zaho. Sho wana hangu haina lera wadjo hudja ngamdjo wabulia. Pvala ngurongoa ukaya mbaba ngwandzo yabalilwe wana ona wonde waulwawa. Katsona ya ukaya mbaba ngwandzo solution. Katsona ya ukaya mbaba ngwandzo solution. Hauka nguono helo wana ikao ndo waliyo. Nguono helo wana ikao ndo watabiha. Nguono helo wana ikao ndo waulwa wao. Pvahe mbaba harongoa depuis longtemps. Hababu ha depuis longtemps. Haona ya uka vaut mieux nambe kalima lidjo utsonga wana warindrindro. Yende pvanu baba kawambia wana ukaya, ika rangu maudu, mdja 1 heure na 2 heures du matin. Kamna undjo dahoni hunu, na mwende mwatsahe nyumba hanyu, yeka mdja ntsina mbuliani, hau eka mdja za nvu ngandjo pare police. Zila pia nguambio wana hau washangaza o wana ili watsidolala 1 heure na 2 heures du matin. Pvahe nyinyi ngamonao ya ukaya, we mdzadze ngone ya ukaya, ngwe hezo ledji woneso wana ukaya, mimi ngani mwandzoni mi mbaba, mi mdzadze hanyu, sha mbaba hanyu katsu mwandzani hamba dje, hamba wana hangu ngudjo wabalilia, iyo impossible. Haina lero wana ngwadjo hudja ngandjo wabulia, ya Latwif. Wadzadze hangu, pvanu ngamdongola hindri à vrai dire. Qu'est-ce que vous mangez ? Nyi ula hindri hata ze, ani ze fikira zanyu zitso hozoloni. Mtso usanti ya ukaya imbaba we ingo sikino. Mdzadze ngorongoa mali ya hafula ya uharamu uitrendeze. Uoneka ye de lo aula. Iyo ndiyo uiwona ufavorable. De mali ya uhafula ya uharamu. Ili o wana ho uwa perdre. Au lieu ya usasanya mhundre namna hata mburongo wana wa wasise Komori, wende watubu. Sha ngwambie mdrume ukaya prépare tes valises et pars. Roha wende zaho. Izo ndizo monao. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo ukana heri. Epvanu ngamdongola hindri à vrai dire. Zakili zanyu ngizo da. Ya umahaba. Ya utsi mahaba. Kapvatsi hata mahaba buhari. Ma fille, viens manger. Pvala humpréparer ye frites. Bon, si elle mange à ma mère même. Shahula, isho katsu saka mndru ngwandzo mwana. Mwana ngomwandzo ha malezo zaidi. Mwana ngomwandzo ha makalima marahafu. Mwana ngomwandzo ha humnika. Ha umweleza ye ndziya yo ndjema. Mwana ngomwandzo ka ngomharazi zo ne zembi. Eka ngomwambi ka tlawe danger iyo, tlawe ajali iyo. Iyo mwana umwandzao. Sha mwana eka ngomwandzo tsi ndo mwambi ukaya ntso ule mbatse. Viens manger l'omelette. Viens manger le salade parce que je prépare. Viens manger ma fille. Viens manger mon fils. C'est pas le repas. Tsi shahula ni shionesa uka ngwandzo mwana. Mwana haho mtraze, subutu mwambie ma fille, iyo ndziya mbi. Mon fils, iyo ndziya mbi. Sha mdzadze hama ndawe. Maudu wana hudjuwa ulongo, djo subutu bwe hanya ulile. En tout cas, mi tsi ukaza rada. Mnyezi Mungu nadjaaliye wana hao watsi ulawa. Mnyezi Mungu nawavukishe, insha Allah, wala uharumwa ndziya iyo. Sha eka Mnyezi Mungu hafanye zahahe. Hauka mndru kadoli yaho vumbwa hufa. Yeka Mnyezi Mungu hafanye zahahe, we mdzadze wewe ngaridjo uhafishe. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ngaridjo uhafishe, ruhambiye utsibwe hanywa huroha matsozi, ba yao matsozi ya krokodili, wakati ka husacrifier wana, ngwandzo wana ili wado hundra mapesa ya uharamu, kutsusikiniya huka maudu wadje wahusitiri. Kutsusikiniya maudu wadje wahupvahare kaburini. Sha wana walo harumwa entsi inu la plupart yahao 18 à 17 ans ngwatsongo wa perdre. 18 à 17 ans ngwatsongo ulawa. La plupart yahao, nusu yahao. Halafu bo mdzadze hangu ngono ya ukaya, vaut mieux utowe mdrume haho, ba nde mdrume ngurongozo wana, e mdrume hambiyo wana uka watsi ndo humolala, utowe mdrume ende zahe. Ne yatsirongozo wana. Wambiyo wana ukaya, eheni udjo homo hudja ngandjo mbuliya. Wende ulo na mahaba. Subhanallah. Watukufu, ngamtowo ye numéro, enu djukandza apare ya participer, ya unese mdzadze we mdru mwambiya hindri, yeka ubidi makalima hindri mwambiye, ehe ndrongo hindri ikao ye mdzadze we yabidi yaishiye, hotowe mdrume hahe, mbaba hu wanahe, baada mbaba hu wanahe, haziyo wana tsi ndo homo hudja, ya una ya ukaya, no, wende mdrume, wende wana hangu, ngamdjo wabuliya, ha ukaya pvo ngoneso ya ukaya, ya uneso wana ukaya, mi nde nimwandzao, ni sha mbaba nyu katsu mwandzani, subhanallah. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Watukufu, nampare, e mdzadze we rimfanye. Ewo wana ikao walo na âge de 15 ans, 14 à 13 ans, watsongo ulawa malahoni, wende harumwa ze foyer, eze daula za Farantsa djoko wana wanu, ngwandzo wahundre accès libre na uwabuliyao hahwenda harumwa ze foyer. Pvala ngwando hauwangamiza sha kwatsurengeza. Ndrongo hindri yabidi rifanye, no wana wavuke. Ndrongo hindri yabidi rifanye, ne mwana ikao umzaya, nde ze dua, na rombe ze dua, owanashe watru wavuke, owanashe watru waelewe ubinadamu, watsidunge ye hawa nafsi, iwangamiza, iwapoteza, haukaya ze ndrongo kazitsi nyangu, ze ndrongo ngizo ndziro. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oui, oui, ngamwishiliyo, ma sœur, ngudjo rangu nda. Ndjo hunu Marseille. Ok, ngarushiliya mdzadze Baraka. Kwanza nike mdzadze hatru wo conseil, we mhuu hatru wo conseil. Ukaya, yetsi nde hali ya lazimu yafanye. We mbaba yarongowe hali iyo, ilazimu yaombise mbaba. Yamwambiye ukaya oui, oui, izo kweli. À partir ya 21 heures kaka mtsi pvanu karino mula nonda ho nyumbani. Sha lazima yarongowe deva ya ho wana wo yeshi, weshiya. Na buku fanya ukaya ngwandzo wana, katsuwandzo wana. Na tubiye, yaredjeyi ha Mungu. Na sehemu mdrume hahe yaredjeyi dahoni wadje walele wana. Na ngo ulo mzinga nange ulo Marseille hunu. Ani rudi ni contre baba mbaba. Parce que mbaba hafanya izo ya lazimu, hafanya izo Mwenyezi Mungu yamshikanya. Sha izo lazimu yapare mdzadze wahadisi, randzi wake d'accord, kana djo fanya zinu ngozo, djo fanya kuyinu. Sha keso wali rihadisi rifanye solution. Mbaba hafanya erreur, lazimu yahadisi pvadzima yena mdzadze. Kaya undo wana hatru kabla djo walasa, sha ibidi rifanye banu ngo, eno wana dola ndziya kabula. Abe ngarisa mdzadze woyi, yalaani shetwani yatawe, idasa hembu maha yaredjeyi yalele wana baka no shida yalelewa yeshe. Arati katsandzo wana hahe. Izo hamba ya bondo kotsu hamba pvi hazi wanike mwana hali. Hawa hulungu wendje wanike mwana havaya. No. Mwana kazabwa na kazirendwa. Na kazifanyiwa swali lala. Djuha, mrasi ndo wana. Karanti, para Mungu. Ide mba konsi anzo ni mnike mwananyasi uwo yalaani shetwani. Mashallah. Mashallah. Ok, assalamu. Marahaba mendji, ma sœur mtukufu. Watukufu, 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Nampare ili mdone conseil haukaya twamaya ya mdrumwana owadzadze harengwa una irumbi shindji, she irumbi shahao ngatsongo udhulumu wana. She irumbi shahao mdru hatowe mdrumme, bahari mdrumme, hambiyo wana watsido homo lala, eka wahomo hudja, ngudjo wabaliliya omlango, hau wende wakatalafi ya Latwifu. Mdru na para inu, ha? 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Mdru na para inu ikao ndo natowa pvanu, mdru na tsiparo yo natsuivumbwa pvanu, s'il vous plaît. Haukaya eka raba ngasina besoin heze fikira zahanyu, ça se pourrait wo, e mdzadze tsike trop tard, yende yatsahe mdrumme wahahe, ili wadja hundre namna ya hudja wa protéger mwana, ili hautsahe mwana, ili wahundra namna ya redjeze mdrumme, e mdrumme ya redjeyi wadja hundre namna ya uprotéger wana. Sha owadzadze hatru la plupart yahao, izo waonao maswilaha, izo waonao afudhwali, ndo udjuha mdru yatowe mdrumme, yambiye mdrumme yarohe yende zahe, eka ipasa ye mdrumme yarongozo wana. Watukufu wandru kwatsupara, ndo mwambiyani ya ukaya Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, Mnyezi Mungu yanike mbaba woyi hikima na roho nkuu, yadjo djokaya eza hahe hafanya, haukaya kadjadaza, haono ya ukaya, twamaya ya mdrumwana, owana ngwatsongo hufa, ngwatsongo ulawa, vaut mieux yatsahe d'une manière ikao wana djo mkinisha waziye, hau wana wa regretter, sha ola mdrumme, ola mdrumshe, hamwambiya ukaya eka ipasa, ubalile wana hangu ye nyumba, bahi roha wewe wende zaho, ola mbaba hadjuha pvo tlasi hende zahe, hauka ngadja kaudila ukaya ye mdrumshe hahe ngudjo mwambiya rohe hende zahe, sha kaudo fikiri ke mdrumshe ngudjo applaudisse ye idée, na ye idée mbaba tsuka kapvo, haina hado wana wadjo djareme e nyumba wabuliwa, yake kawabuliya, hadjo wabuliya sha ngono ya ukaya vaut mieux yarongowe, ili yahundre namna owana wavuke, owana watsawe ndziya mbi ikao ndo waidunga, sha wadzadze hatru irumbi shindji, hari yala mahaba, ho hamba ukaya ntsina uwabaliliyo mlango, ngamdjo wabuliya, au lieu ya uhamba ukaya, mwishe zo mbaba nyu yahamba, ngadjo mbaliyane nyumba, mo hidja kana mbuliyani, vaut mieux mdo dja kabula, ila protection ya howana, baike wadja tard, wahomo hudja, sûr et certain mdjo wabulo mlango, sha mdzadze izo wafanya ngudja fanya za ulela, ngudja sentir le dandzi ikao waliwo na panda mezi shenda, ne taabu ya uzaya, sha ngonso kaya ngamwandzo mwana hangu na yo de contraire, ngondo wa mdhulumu mwangamize, hata mpaka de yapvo, ngani mbushiloni heri na baraka na unono, ho handza Rabbal Alamin, hata mpaka de yapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah.